Wel, trowch gyda fi os gwelwch yn dda i Marc penod 4 os ys Beibl gyda chi, os dim bydd e ar y sgrin. I ni wedi bod yn mynd trwy'n cyfres ni yn Efengyl Marc, a i ni wedi cyrraedd diwedd penod 4, a felly os newch chi droi i adnod 35. Felly Marc 4, 35 i 41, darn byr iawn bore yma. Mi'n siŵr bod e'n hanes cyfarwydd. Pan o'n i'n paratoi, mae rai fi gyfaddau, a ni bron y gofyn os gallwn ni ganu fe, dylwn ni wedi gwneud. Mi'n siŵr, y gan oedd yn mynd trwy'm mhenni oedd gyda Iesu yn y cwch gallwn wenu ar y storm. A oedd yn mynd trwy'm mhenni, trwy'r amser o'n i'n paratoi i gyd. Marc 4, 35. Ar diwrnod hwnnw, gyda'r nos, dywedodd wrthynt, am drosodd i'r ochr draw. Ac adawsant y dyrfa a mynd ag ef yn y cwch fel yr oedd. Roedd cychod eraill hefyd gyda ef. Cododd tymestl fawr o wynt, ac yr oedd y tonnau'n ymdaflu i'r cwch, nes ei fod erbyn hyn yn llenwi. Roedd ef yn y starn y cwch, yn cysgu ar glistog, yr arglwydd Iesu yn yw. Deffroesant ef a dweud wrtho, athro, a wyt ti'n hydio dim ei bod ar ben arnom, neu'n poeni dim ei bod ar ben arnom? Ac fe ddeffrodd a cheryddu'r gwynt a dweud wrth y môr, bydd ddistaw, bydd dawel. Gostegodd y gwynt a bydd tawelwch mawr. A dywedodd wrthynt, pam y mae arnoch ofn? Sut yr ydych heb ffydd o hyd? Daeth ofn dirfawr arnynt, ac meddent wrth ei gilydd, pwy yntau yw hwn? Y mae hyd yn oed y gwynt a'r môr yn ei fyddhau iddo. Amen. Wel, chydig bach o gefndir i ni jyst i'n atgoffa ni te. Ni'n mynd trwy lyfr Marc, neu Efengyl Marc os hoffech chi. A mae Marc yn gyffredinol yn reit matter of fact am bethau. Dyw e ddim yn rhoi manylion blodeuog am beth mae wedi gweld fel arfer, ond yn ddiddorol iawn fan hyn, mae cyfri Marc o yr hanes yma yn fwy manwl na'r cyfrifon eraill. A mae'n debyg pam, i ni ddim yn siŵr, mae'n debyg, mae'r rheswm dros hynny yw fod Pedr wedi adrodd yr hanes wrtho fe, a fod Pedr yn ei excitement i gyd wedi rhoi mwy o fanylion na'r arfer. Jyst i'ch atgoffa chi, i ni wedi bod yn edrych ar y damhegion. Dyna sydd wedi bod cyn hyn. A mae yn bwysig yn y cyd-destun oherwydd beth i ni wedi bod yn gweld yw Iesu yn dechrau canolbwyntio nawr ar ddangos i'r disgyblion pwy yw e. Oedd e'n dweud damhegion gyda dau bwrpas os chi'n cofio, byddai'r rhai yn clywed ond ddim yn deall. Ond byddai'r rhai yn clywed ac yn cael deall, yn cael esboniad gan yr arglwydd Iesu. Ac yn yr adnodau just cyn hyn, ni'n darllen fod yr arglwydd Iesu wedi esbonio'r damhegion yma iddyn nhw mwyn iddyn nhw allu deall oherwydd bod nhw'n ceisio yr arglwydd. O'n nhw wir eisiau deall beth oedd Iesu'n ei ddysgu. Nid jyst eisiau rhywbeth corfforol, rhyw iechad neu beth bynnag gan Iesu. O'n nhw rili eisiau adnabod Iesu a gweld beth oedd gan Iesu i'w gynnig. Ac felly, y pwynt fi eisiau gwneud i ddechrau te yw fod Iesu wedi bod wrthi drwy'r dydd yn dysgu. Os chi'n cofio ar ddechrau penod 4, i ni'n clywed fod ei wedi mynd ar gwch achos fod tyrfa fawr yn ei ddilyn e. Mae'n mynd ar y cwch, mae'n defnyddio'r cwch yma fel rhyw fath o bwlpit mwyn gallu pregethu, rhyw fath o lwyfan mwyn pregethu'r dyrfa. A wedyn mae'n mynd ati i ddysgu'r damhegion yma ac i esbonio nhw. Wel nawr, mae'n nosi. Mae'n nosi a mae'n penderfynu bod nhw'n mynd i fynd i ochr arall môr Galilea ar y cwch. Cofio falle, mae wedi mynd mewn, mae wedi pregethu, mae'n hwyr yn y nos a maen nhw'n teithio. A mae 3 pheth fi eisiau edrych arno fe bore yma te. 3 phwynt i ni. Yn gyntaf, mae Iesu wedi blino. Syml, mae Iesu wedi blino. A falle bod chi'n meddwl eich chi'n, wel, so what? Beth yw'r ots bod Iesu wedi blino? Pam fod hynny'n bwynt i'w nodi o gwbl? Wel, mae'n bwynt hynod o bwysig mewn gwirionedd fod Iesu wedi blino. Mae'n dangos rhywbeth i ni am Iesu. Mae Matthew a Marc a Luc yn eu cofnodion nhw eisiau gwneud pwynt i ni fod Iesu yn dduw ddyn. A mae'r hanes yma yn dangos rhywbeth i ni o natur Iesu fel Duw ddyn
wrth iddo fe flino ac wrth iddo fe dawelu'r storm. Mae'n esiampl perffaith i ni o pwy yw Iesu, yn ei ostyngeidrwydd ac wrth iddo fe ddangos ei fawredd i gyd ar yr un pryd. Mae'n berffaith yn dangos i ni pwy yw e. A dyna beth i ni'n gweld fan hyn. Mae wedi cael diwrnod hir o gyhoeddi, o ddysgu, a mae wedi dweud, reit, ni'n mynd i fynd ar draws, a mae'n mynd i gefn y cwch, i starn y cwch, a mae'n cysgu'n drwm. Mae'n swnio'n lyflu. Mae'r storm yn mynd o'i gwmpas, mae'r cwch wedi llenwi gyda dŵr, a mae Iesu dal yn cysgu. Sa'n gwybod os chi'n gallu cysgu yn drwm fel yna, sa'n gallu cysgu'n drwm fel yna. Mae'n swnio'n gret bod ni'n gallu cysgu trwy unrhyw beth. Ond beth mae hwnna'n darlunio i ni? Fod Iesu wedi dod just fel chi a fi. Yn un oedd yn gallu bod yn exhausted ar adegau. Yn un oedd mor drained ar ôl beth oedd e wedi ei gyflawni y diwrnod hwnnw. Oedd yn gorfforol fod e wedi rhoi cymaint mas fod e'n profi gwendid corfforol. A chi'n meddwl chi'n wel ie, wrth gwrs, dyna beth sy'n digwydd ar ddiwrnod prysur. Chi'n teimlo'n exhausted ar y diwedd ar ôl diwrnod caled o waith. Wrth gwrs bod chi yn. Ond mae eisiau ni gofio fod Iesu, cyn iddo fe ddod lawr o'r nefoedd, ddim yn blino. Bod e ddim yn cysgu. Bod e ddim yn sychedu ac yn llwgu. Doedd e ddim yn gwybod beth oedd e fel. Oherwydd fod e'n berffaith fel Duw. Chi'n gweld oedd hwn yn unigryw Iesu, oedd eriod wedi profi hyn o'r blaen. Nes bod e wedi gostwng ei hunan lawr i'r fath raddau i ddod yn dduw ddyn. Ac felly mae e'n bwysig bod ni'n sylwi fod Iesu'n blino. Bob tro i ni'n darllen rhywbeth am ddyndod Iesu Grist, y ffaith fod e'n ddynol, dylen ni fod mor ddiolchgar. Diolch ar gwydd Iesu bod ti wedi bod yn fodlon blino fy mwyn ni. Mae'n dangos rhywbeth i ni o ddarostyngiad Iesu Grist. Fod yr un sy'n byth yn cysgu nac yn blino yn y nefoedd wedi bod yn fodlon gwisgo cnawd oedd yn blino. Cnawd oedd yn profi gwendidau fel i ni'n ei profi nhw. A mae'n ironic oherwydd beth mae'r disgyblion yn dweud yn adnod 38 wrth Iesu, i fi. Maen nhw'n troi at Iesu pan mae'n cysgu a maen nhw'n dweud, athro, a wyt ti'n hydio dim ei bod ar ben arno ni? Nag wyt ti'n poeni dim amdano ni, bod ein bywydau ni'n yfantol fan hyn? A reality yw fod Iesu'n cysgu oherwydd fod e wedi gwisgo cnawd, mwyn iddo fe gallu ei achub nhw. Dyna pam mae yna. Mae yn y cwch, mae e'n byw bywyd ar y ddeiar mwyn ei achub nhw, oherwydd fod e'n poeni gymaint amdanyn nhw. A dyma nhw yn dweud yn ironic i gyd, nag wyt ti'n poeni dim amdano ni? Gallai wedi troi rownd ydi ateb nhw, fi'n poeni gymaint amdano chi, dyna pam fi'n profi'r gwendid yma. Dyma pam fi'n cysgu. Oherwydd bod fi wedi gorfod gwisgo cnawd mwyn dod yn dduw ddyn, mwyn gallu marw yn eich lle chi. Ond yn ei ras, yn ei drigaredd, dyw e ddim yn ei cyrraeddu nhw fel yna. Yn hytrach be mae'n ei mae'n tawelu'r storm. Mae'n anhygoel. I ni'n darllen yn Hebraeaid 2, adnod 40 a 15 i ddechrau. Felly, gan fod y plant yn cyd-gyfranogi o'r un cig a gwaed, yn sôn am ei bobl nawr, y mae yntau, Iesu, yr un modd wedi cyfranogi o'r cig a gwaed hwnnw, mwyn iddo trwy farwolaeth ddiddymu'r hwn sydd â grym dros farwolaeth, sef y diafol, a rhyddhau'r rheini oll trwy ofn marwolaeth wedi ei dal mewn caethiwed ar hyd ei hoes. Beth mae'n dweud wrthyn ni'n Rhufeiniaid fyna yw, oni bai fod Iesu wedi gwisgo cnawd, wedi dod yn un o gig a gwaed, a wedi byw bywyd perffaith, fydden ni ddim yn rhydd o afael y diafol heddi. Oedd rhaid fod e'n dod yn ddyn, yn dduw ddyn. Mae'n mynd mlaen i ddweud adnod 17, am hynny, yr oedd yn rhaid iddo mhob peth gael ei wneud yn debyg i'w berthnasau, mwyn iddo fod yn archoffeiriad tosturiol a ffyddlon, ger bron Duw i fod yn aberth cymod dros bechodau'r bobl. A mae'n mynd mlaen i ddweud oherwydd am iddo ef ei hun ddioddef a chael ei demtio, mae'n gallu cynorthwyo rhai sydd yn cael ei temtio. Felly nid yn unig mae wedi dod yn dduw ddyn mwyn gallu delio gyda'n pechodau ni a dod yn gyfiawnder yn ein lle ni, mae e hefyd wedi dod yn dduw ddyn
mwyn gallu cydymdeimlo gyda ni. A na chi beth hyfryd, mae e'n deall beth yw i fod yn exhausted. Mae e'n deall beth yw i fod yn sychedu ac yn llwgu ac yn cael ei demtio. Na chi beth hyfryd bod arglwydd y nef yn deall fel i ni'n teimlo. Yn deall fel i ni'n teimlo ac yn cydymdeimlo ac yn fwy na hynny yn tosturio ac yn rhoi gras i ni oherwydd fod e'n deall beth mae e fel i ni. Wrth gwrs, mae yna wahaniaethau amlwg oherwydd yn Iesu Grist. Mi gafodd ei demtio, nath e ddim syrthio, nath e ddim troi at y temtiad yna. Mi oedd e'n berffaith yn y cyfan. Oedd e'n dangos pam mae e'n wahanol i ni wrth gwrs. Ond eto mae e'n deall. Chi beth hyfryd yw gwybod, yn ein gwendid mwyaf ni mae'r arglwydd yn deall fel i ni'n teimlo. A mae e'n cydymdeimlo gyda ni. A felly, pan i ni'n clywed oedd Iesu'n cysgu yn drwm, i ni'n gallu dweud diolch arglwydd. Diolch dy fod ti yn gallu cydymdeimlo gyda ni. Diolch am darostwng dy hunan. I gig a gwaed, i farwolaeth ar groes. Felly dyna'r pwynt cyntaf oedd Iesu wedi blino. Diolch fod e'n fodlon blino ein mwyn ni. Yr ail bwynt, mae'r pysgotwyr yn brofiadol mewn un ystyr. Chi'n gweld, sa'n gwybod chi wedi bod mewn sefyllfa fel hyn, ond ambell dro, mae'n plant ni, maen nhw'n gweld pre-cop falle, neu Joseph yn enwedig, mae'n gweld slug. A beth sy'n digwydd pan mae'n gweld slug? Panic llwyr. Slug! Dad, slug! Dy'r magloi! A fi'n gweud, yr un peth, beth sy'n bod? Slug yw Diw slug yw beth i wneud unrhyw beth i ti. A fel arfer, mae hwnna'n iawn wedi, mae'n chwerthin a mae'n mynd off, a mae'n oce. Ond nid dyna beth sy'n digwydd fan hyn yn y cwch. Jyst i ni gael deall, dyw'r disgyblion ddim yn gor-ymateb i'r sefyllfa sydd o'i blaenau nhw. Dyn nhw ddim jyst yn chydig o splashes o ddŵr, a maen nhw'n penderfynu mai ar ben arno ni. Mae'r cyfri yn fan hyn ac yn Mathew yn enwedig yn dangos hynny i ni. Mae eisiau ni ddeall. Maen nhw'n bysgotwyr, rhai yn nhw, y disgyblion yn bysgotwyr proffesiynol. Maen nhw'n gwybod beth yw ei fod ar y môr. Maen nhw'n gwybod beth yw ei fod ar gwch. A gyda llaw, nid rhyw rowing boat bach fydde hwn di bod, cwch digon mawr i ddal cannoedd o bysgod a'r disgyblion i gyd ar Iesu. A felly, i ni ddim yn siŵr faint o bosib seis y stafell yma o ran hyd. A felly, nid cwch bach oedd e, ddim fel petai nhw, mewn dingi, mewn rhyw fath o berig. Na, mewn cwch seis call. A dyma beth i ni'n gweld fan hyn, mae'r disgyblion yn deall bod i ar ben arnyn nhw o safbwynt dynol, a maen nhw'n iawn i ddweud hynny. Maen nhw'n brofiadol mewn un ystyr. Maen nhw'n brofiadol yn deall, mae'r storm yma yn dod ar ein traws ni, a mae e'n mynd i ddod dros ein pennau ni. Mae e'n dod dros ein pennau ni. Yn Mathew, mae'n dweud wrthyn ni, mae gen i yn rhywle yma, fod e'n gorchuddio y cwch i gyd. Yn Mathew 8, sy'n gallu gweld yna. Ond chi'n gweld, y broblem fwyaf yw bod nhw'n brofiadol yn y pysgota. Maen nhw wedi anghofio am un ffactor na gyno, sef y ffaith fod Iesu gyda nhw. A felly, os ych chi'n edrych ar y sefyllfa'n ddeiarol, mae ar ben arno ni. Ond o safbwynt Duw, gallai fe ddim bod yn bellach o'r gwir, oherwydd mae mab Duw yn y cwch yna. Oherwydd mae y Meseia sydd wedi dod i gyflawni ei bwrpas yn y cwch yna. Dy'r cwch yna ddim yn mynd i sifo. Yn syml iawn. Oes dim chans bod e'n mynd i sifo. Ac felly maen nhw'n brofiadol yn gwybod beth sy'n digwydd yn gyffredinol gyda'r pysgota, gyda'r môr. Dyn nhw ddim yn brofiadol yn ceisio'r arglwydd ac yn pwyso ar yr arglwydd. Mae'n ddiddorol, maen nhw'n ymhob cyfri yn yr Efengylau, mae'n dweud mwy neu lai yr un peth, ond yn benodol mae'n dweud y mae ar ben arno. Maen nhw gyd, pob un cofnod yn yr Efengylau yn dweud mae hi ar ben arno ni. This is it. Dim chance nawr. Dyma ddiwedd y stori ni. A chi'n gweld, maen nhw'n dweud hynny oherwydd bod nhw'n edrych ar y storm. Maen nhw'n edrych ar
y storm o'i cwmpas nhw. Dyna sydd yn penderfynu beth sy'n mynd i ddigwydd. Grym y storm. A mae'n gywir i ddweud, nag nhw, mae'r storm yna'n fwy grymus na nhw. Sdim byd maen nhw'n gallu gwneud am y storm yna. A felly, os oes pecking order, mae'n mynd, storm, nhw. Ond y broblem yw, chi'n gweld, mae Iesu gyda nhw, yn eu meddyliau nhw. Mae Iesu'n un ohonyn nhw. A fi'n credu, fi ddim yn siŵr o hyn, ond fi'n credu mae pan maen nhw'n deffro yr arglwydd Iesu ac yn gofyn am help, mae be maen nhw'n rili'n golygu yw, come on Iesu, ceri o'r bwced, ni'n trio cael dŵr mas o'r cwch fan hyn. Falle bod fi'n wrong. Ond wyt ti'n poeni unrhyw beth amdano ni? Come on, allu helpu ni mas fan hyn. Fi'n credu yw'r argraff fi'n cael wrth ddarllen y darn yma. Falle mod i'n anghywir. Chi'n gweld, mae Iesu, mae'n mynd fel hyn. Ni, storm, Iesu. A dyna'r broblem. Dyn nhw ddim wedi cael golwg cywir o lle mae Iesu'n dod. Beth yw grym Iesu yn y sefyllfa yma? Mae Iesu yn gymaint mwy grymus na hyd yn oed y greadigaeth. A dyna dyn ni'n gweld yn yr hanes yma. Dim ond iddyn nhw bwyso ar yr un sydd yn gyfrifol am bob peth, bydde popeth yn iawn. Pam poeni? Mae arglwydd yn nef gyda nhw. Yn Colosiaid 1, ni wedi darllen hwn yn ddiweddar yn yr hwyr, mae'n dweud wrthyn ni yn adnod 15 ymlaen, hwn yw delw'r Duw anweledig, cyntaf anedig yr holl greadigaeth, oherwydd ynddo ef y creuwyd pob peth yn y nefoedd ac ar y ddeiar, pethau gweledig a phethau anweledig, gorseddau, arglwyddiaethau, tywysogaethau ac awdurdodau. Trwyddo ef ac ei fwy nef y mae pob peth wedi ei greu. Y mae ef yn bod cyn pob peth ac ynddo ef y mae pob peth yn cydsefyll. Allai ddim pwysleisio digon fan hyn beth mae Paul yn dweud. Mae popeth yn bodoli trwy Iesu, yn cael ei gynnal gan Iesu a wedi ei greu a'i gynnal mwyn Iesu. Mae'r byd i gyd mwyn gogoniant Iesu Grist. Dyna beth yw pwynt y darn yna. Pam oherwydd fod uwch ben y cyfan. Am ei fod e'n ogoneddus, bod e'n heiddi'r clod am hynny. Mae wedi creu popeth, mae'n cynnal popeth, mae popeth ei glod e. Dyma'r un creawdwr sydd wedi siarad y storm i fodolaeth nawr yn y cwch gyda nhw yn cysgu. Amazing. A chi'n gweld y cwbl sydd angen iddyn nhw wneud yw sylweddoli pwy yw Iesu. Nid y broblem yw y storm, nid y broblem yw y sefyllfa maen nhw ynddi. Y broblem yw bod golwg rhy isel a rhy fach o Iesu gyda nhw. A mae'r un peth yn wir i ni. Pan i ni wynebu treialon a stormydd bywyd, dyw e ddim ynglyn â pa mor fawr yw'r storm. Dyw e ddim ynglyn â pa mor anodd a pa mor galed yw treialon. Y cwestiwn yw, pa olwg sydd gyda chi o'r arglwydd Iesu? Ydych chi'n deall pwy sydd ar eich ochr chi? Ydych chi'n deall pwy sydd o'ch plaid chi? Ydych chi'n gweld mawredd yr un sydd gyda chi ac drosoch chi? Dyna'r cwestiwn. Fi'n credu'r rheswm pam oedd y gan gyda Iesu yn y cwch gallwch wenu yn y storm, pam fod hwnna'n ymhen yw, mae e mor addas a mor glir. Os yw Iesu gyda ni, os yw Iesu'n fugail ar ein eneidiau ni, sim os pa mor fawr yw'r storm, mae'r un sydd uwch ben y cyfan droso ni, o'n plaid ni, gyda ni yn y storm. Felly pam fydden ni byth yn anobeithio? Pam fydden ni byth yn ofni? Os y'n ni'n credu fod bod yr arglwydd Iesu yn un sofran, sydd yn trefnu ac yn cynnal ac yn ordeinio pob peth, ein daioni ni gyda llaw. Pam bod ni'n poeni? Does dim sicrwydd y byddwn ni'n goroesi pob storm. Mi fydd storm yn dod ar ein traws ni, a dyna fydd diwedd ein bywyd ni ar y ddeiar. Ond yn ysbrydol, does dim un storm fyddwn ni ddim yn goroesi. Beth bynnag yw'r pethau ni wynebu ar y ddeiar yma, os yw'r arglwydd o'n plaid ni, os yw ar y blaen, mi fyddwn ni'n goroesi, pob tro. Nid oherwydd pwy ydy ni, ond oherwydd pwy yw e.
A mae hwnna'n dod â fi at y trydydd pwynt. Mae Iesu'n arglwyddiaethu a mae e'n dangos i ni fod e'n arglwyddiaethu yn y storm. Y pwynt allweddol fan hyn yw fod dim angen i'r disgyblion ofni, a mae Iesu'n gwneud y pwynt o'r peth. Pam ych chi'n ofni? Pam bod chi dal ddim gyda ffydd ynddo? Pam sut yr ydych heb ffydd o hyd, mae'n dweud yn adnod 40. Sut ydych chi dal yn ddi-ffydd? Pam mae Iesu'n dweud hynny? Chi'n meddwl am hynny? Pam o hyd? Pam bod chi dal ddim yn rhoi eich ffydd ynddo? Wel, y rheswm pam yw, os chi'n edrych yn ôl ar y misoedd diwetha mae Iesu wedi bod gyda'r disgyblion, mae e wedi gwneud hen ddigon i ddangos ei rym iddyn nhw. A maen nhw dal yn anghofio. Tybed ydy ni fel na? I ni gallu edrych yn ôl ar ein bywydau ni, ac os ni yn dal i edrych yn ôl, mi fyddwn ni'n cofio gwirthau mae'r arglwydd Iesu wedi gwneud yn ein bywydau ni, a ffyrdd dyn ni wedi gweld mawredd Iesu. Ond ar yr un pryd, i ni hefyd yn gallu colli golwg ar hynny. I ni'n gallu anghofio beth mae fel. I ni'n gallu anghofio beth mae Iesu wedi gwneud yn y gorffennol. Pa weithredoedd mae Iesu wedi gyflawni yn ein bywydau ni. Ar adegau lle i ni'n ofni, ar adegau lle i ni'n meddwl bod y storm yn mynd i ddod ar ein traws ni a gorchfygu ni wedi colli golwg ar yr arglwydd Iesu. Felly, beth sy'n eisiau ni wneud ar yr adeg yna? Wel, troi yn ôl at yr arglwydd Iesu. Atgoffa'n hunain o pwy yw e. Atgoffa'n hunain o sut mae'r arglwydd wedi datguddio ei hunain i ni yn y gorffennol. Sut mae wedi dangos i ni. Ac yn ei ras, beth sy'n anhygoel yw, o bosib yn y storm yna bydd yr arglwydd Iesu'n dangos ei hunain i ni o'r newydd. Chi'n gweld dyna sy'n taro fi yn yr hanes yma am ras Iesu Grist. Gallai fi di troi at y disgyblion a dweud y cerydd yma, os liciwch chi, neu'r cwestiwn yma, pam ych chi'n ofni? Pam nag os ffydd gyda chi? Gallai fi di gwneud hynny cyn tawelu'r storm. A defnyddio hwnna fel moment i ddangos iddyn nhw bod nhw'n ddiffygiol. Ond dyw e ddim yn ei hynny, mewn gras, mewn tawelu'r storm yn gyntaf. A wedyn yn dweud, pam ych chi'n dal ddim yn credu ynddo, yn ddigonol, yn pwyso arno yn y storm yma. A dyna beth ni'n gweld, mae Iesu unwaith eto yn dangos ei fawredd. Mae'n defnyddio y cyfnod yma, y darn yma mewn hanes mwyn atgoffa nhw eto. Dwi'n arglwydd dros y cyfan. A chyfo weithiau, i ni'n mynd i golli golwg o pwy yw Iesu Grist. I ni'n mynd i golli golwg o'i fawredd e. Ond pan i ni'n ddiffygiol mewn ffydd, beth mae Iesu'n gwneud yn ei ras? Mae'n dangos eto i ni. Mor fawr yw e. Wrth iddo fe'n cynnal ni eto, ag eto, ag eto. A mae'n rhagorol sut mae'r arglwydd yn parhau i fod yn raslon yn y stormydd yna, hyd yn oed pan i ni'n colli golwg. Athrawes dy fi pan o'n i yn yr ysgol uwchradd, Miss Jones Cymraeg o'n i'n galw hyn. Oedd hi'n gallu rheoli dosbarth fel neb arall fi wedi cwrdd â eriod. Byddai jyst yn mynd fel hyn. A byddai'r ystafell i gyd yn hollol dawel. Oedd e'n anhygoel beth oedd hi'n gallu wneud. A'r rheswm pam, oedd pawb yn ei pharchu hi'n fawr iawn ac oedd hi'n athrawes yn o dda, oedd hi'n deg iawn gyda'i phobl yn y dosbarth. A oedd hwnna'n atgoffa fi o beth mae Iesu'n neud fan hyn. Mae Iesu'n rhoi golwg i'r disgyblion o just pa mor fawr yw e, gyda gair mewn tawelu storm. A chi'n gwybod, un problem sydd gyda ni, os ych chi'n Gristion, a wedi bod yn Gristion ysbel, yw chi'n gwybod y stori, a chi'n gweud, wrth gwrs mae Iesu wedi tawelu'r storm. Ond just meddyliwch am funud. Beth mae hwnna wir yn golygu? Tawelu storm. Mae'n rhyfeddol, nag yw e? Ych chi wedi gweld storm? Ych chi wedi gweld grym tonne? A gyda un gair mewn sefyll ac yn dweud, bydd dawel. A mae'r cyfan yn gwbl dawel. I'r fath raddau, mae'n dweud wrthyn ni fod yna ddistawrwydd mawr. Y cyfan jyst yn ei fyddhau yn llwyr. Dyna yw grym Iesu. Hynny yw, mae eisiau gwneud yn glir. Does dim cyd-ddigwyddiad fan hyn. Does dim just digwydd bod mae'r storm yn tawelu neu bod yna rhyw frwydr.
jyst gyda gair mae Iesu'n teyrnasu. So doedd e ddim hyd yn oed yn gystadleuaeth agos oedd e. Oedd e ddim fel petai y storm falle bron mor ymys a Iesu. Na, mae hwn yn boys against men. Dwi'n ni'n lle'n agos at fod yn gystadleuaeth deg. Mae Iesu jyst gyda gair yn tawelu y dŵr anferthol yma sydd ar fi'n boddi'r cychod mae gyd. Mae'n amazing. A beth mae'n dangos i ni yw just pa mor fawr yw'r arglwydd Iesu. Yr un yma sydd wedi dod yn fabi, yr un sydd wedi dod i fyw bywyd fel Duw ddyn yn ein plith ni, yn rheoli y bydysawd cyfan. Yn cynnal y bydysawd cyfan. A mae'n dangos i ni y ddwy ochr o natur Iesu Grist. Dwyfoldeb, mawredd Iesu. Ac ar yr un pryd darostyngiad Iesu. Adeg yn Nadolig, dwi wrth fy modd gyda emynau a carolau sydd yn atgoffa ni o hynny. Bod Iesu wedi dod yn gig a gwaed. Ond mae dal yr un Duw sydd wedi creu y byd i gyd. A sydd yn cynnal y byd i gyd. A'r byd i gyd yn ifydd iddo fe. Beth mae'n dangos i ni yw fod yr un Duw ddyn, ond yn ei gariad fod e'n ganol gwneud rhywbeth rhagorol, sef datguddio ei hunan i bobl fel chi a fi. A mae fod e'n dymuno i gael perthynas gyda ni. Dyna beth mae'n neud gyda disgyblion, ynddo fe? Oherwydd, sa'n gwybod os chi wedi sylwi, ond dyn nhw ddim yn y sefyllfa maen nhw ar ddamwain. Trwy'r benod gyfan, pwy ddwedodd wrthyn nhw i fynd ar y cwch? Iesu. Pwy ddwedodd, ewn ni ochr arall y môr? Iesu. A felly, mae'n gwybod yn iawn beth sy'n digwydd. Mae'n ddiw. Mae'n gwybod bod y storm yn mynd i ddod. Mae'n defnyddio hwnna fel cyfle. Fel cyfle i ddangos ei ras, a'i dosturi, a'i fawredd, a'i ddarostyngiad i bobl fel chi a fi. Mwyn i ni gael rhyfeddu, mwyn i ni gael mawrygu Iesu. I ni'n cael dweud, i ni'n perthyn i ni'n blant i'r un sydd wedi dod yn gnawd i farw yn ein lle ni. Oedd gen i ffrind David Ollerton, wedi sôn amdano fe sawl tro a gath ganser sawl tro, tair gwaith cyn fod yn y pen draw yn marw. Oedd e'n weinidog ac yn fentor i sawl person oedd yn hyfforddi i'r weinidogaeth ar un adeg. Fi'n cofio pan oedd e'n stryglo gyda methu bwyta, methu cysgu, methu iste, oedd e mewn gymaint o boen gyda chemotherapi a cancer. Fe'n dweud wrtho fi, do you know, Aron, I've experienced something not many people have experienced. I've experienced God showing me what only God can do. A beth oedd e'n golygu gan hynny oedd e wedi cael, dwy waith oedd wedi cael doctoriad yn dweithio fe, dyma'r diwedd. This is it. Allwn ni ddim neud rhagor i ti. Ond nath e fyw. A gath e iachau. Dwy waith. Sefyllfa lle mae ar ben arno ni. Chi'n cofio'r geiriau yna? Arglwydd mae ar ben arno ni. Ond yr arglwydd yn dangos iddo fe. Na, dwi ddim ar ben, nes bod fi'n dweud bod hi ar ben. A chi'n gweld beth oedd yn rhaid i David ddysgu, oedd e'n dweud wrth ei wedyn, oedd i edrych ar y byd fel mae Duw yn gweld y byd. Ac i beidio mesur Duw yn ôl safonau'r byd. A dyna beth i ni'n neud mor aml, ynddo fe? Mae rhywun yn mynd yn sal, neu mae yna dreialon yn dod yn traws ni, ac i ni'n mesur nhw yn ôl fel bydden ni yn mesur nhw. Oedd dyna ni te, does dim gobaith i ni. A felly, erbyn y trydydd tro oedd cancer gyda fe, chi'n bod, oedd dyfer fath heddwch, oedd dyfer fath fodlonrwydd, sa'i riod i gweld e o'r blaen. A oedd e ddim ynglyn â pen o'i bydde fe'n cael ei achau neu'n marw yn y bôn, oedd e ynglyn â bod e wedi dysgu beth oedd e i bwyso'n llwyr ar yr arglwydd. Oedd e wedi dysgu beth oedd e i brofi'r arglwydd yng nghanol y cyfan. A dyna lle ni eisiau bod, ynddo fe? Beth bynnag y storm, mae'r arglwydd yn graig i'n eneidio ni. A'r cwbl sydd eisiau ni wneud yw pwyso arno fe. Dibynnu'n llwyr arno fe. Pan o'n i'n fach, fi'n siŵr bod fi wedi rhannu hyn o blaen, ond dath e fi eto wrth i fi baratoi. Pan o'n i'n rhyw 6-7 mlynedd oed, fi'n cofio byw mewn mans yn y gogledd,
lle ni'n byw, a oedd e'n nghanol Ninman. Oedd e mwy na thebyg o gwmpas adeg yma'r flwyddyn. Byddwn ni byth yn cael pobl i ddangos pa mor scary a mas yn Ninman oedd e. Byddwn ni byth yn cael trick-or-treaters i tŷ ni, oherwydd oedd e'n rhy scary i gyrraedd y tŷ. Ironic. Bydde neb byth yn troi lan. Oedd e'n dywyll, oedd e'n wyntog, oedd e'n stormus iawn. A fi'n cofio dad yn mynd off rhyw noson i cwrdd gweddi, a ni'n goffa mynd i gwely a methu cysgu. Clywed y storm yma, a mynd mlaen. A sawl tro, pan fydde hyn yn digwydd, be byddwn ni'n neud? Mynd at y drws, clust i'r drws, a just aros nes bod fi'n clywed llais dad. Just aros iddo fydde gytre. Unwaith oedd y gytre, o'n i'n gallu mynd i'r gwely a cysgu. Achos o'n i'n gwybod, dim ond bod dad gytre, byddai'n iawn. Oedd y storm, yr un storm tu fas, ond o'n i'n gwybod, allai trystio, os oes rhywbeth yn digwydd, mae dad yma. Mae e in charge. Ac fod hwnna falle yn ddarlun syml iawn, mewn gwirionedd, dyna beth ddylen ni wneud trwy'n bywydau ni gyd. Sylweddoli, beth bynnag y storm, mae'r arglwydd yn sofran dros y cyfan. Felly, sy'n eisiau fi ofni, fi'n clywed llais fy nhad yn dweud, mae'n iawn, fi'n rheoli fan hyn. Fi adre, fi gyda ti, fi o dy blaid di. Fi'n gwneud pob peth daioni'r rhai sydd wedi cael ei alw gen i. Dyna mae'n dweud yn Rhufeiniad 8:28. Nawr, ydyn ni'n pwyso ar yr addewid yna. Mae Duw yn dweud fi'n gwneud pob peth eich lles chi. Okay? Nawr, meddyliwch am y pethau anodd sy'n eich wynebu chi ar hyn o bryd. Ydych chi'n mynd i drystio fod y cyfan eich lles chi. A chi beth anodd, trystio fod pob peth daioni i ni. Ond chi'n gweld, ni ddim yn trystio yn y peth ar sail y storm, i ni'n trystio ar sail pwy yw Duw. Y tad nefol perffaith yma. Y tad sydd yn teyrnasu. Y tad sydd yn rheoli y stormydd i gyd. Chi'n gweld, mae eisiau ni gael golwg gwell o pwy yw Iesu Grist. Mae e'n fwy na'n llywodraeth ni, mae'n fwy na unrhyw beth sy'n dod yn erbyn ein eglwys ni yn yr 50 mlynedd nesaf. Dyw reina ddim yn heriau ni. Dyw reina ddim yn bethau ni ofni. A felly dylen ni ddim cefnu oddi wrthyn nhw. Pam? Oherwydd mae Duw yn rheoli dros y cyfan. Mae gyda ni un o'n plaid ni. Peidiwch ag anobeithio. Glynwch ato fe. Beth bynnag yw e. Pwy bynnag mae'r fawr yw storm. Glynwch at eich tad yn y nefoedd. A felly, jyst i grynhoi. 3 pheth. Diolchwch yn gyntaf. Diolchwch fod Iesu wedi blino yn yr hanes yma. Hynny yw, diolchwch fod Iesu wedi darostwng ei hunan. Diolchwch fod e wedi gwisgo cnawd ac wedi byw bywyd perffaith, wedi ennill cyfiawnder ein mwyn ni. Os nag oedd e wedi gwneud hynny, fydden ni ddim yma heddi yn rhydd o afel y diafol. Yn ail, cofiwch. Oedd y disgyblion yn brofiadol mewn un ystyr. Ond o'n nhw'n edrych ar bethau o safbwynt cwbl fydol. Beth bynnag yw treialon i chi'n ei wynebu heddi, a byddwch chi'n wynebu yn y dyfodol agos, gofynnwch y cwestiwn, ydw i'n edrych ar hwn mewn ffordd bydol neu mewn ffordd ysbrydol? Oherwydd mae mor hwydd nag yw e, edrych ar y sefyllfa a just edrych ar y... mae such a such yn mynd yn wrong fan hyn, mae such a such yn digwydd. Yn lle gofyn y cwestiwn, arglwydd, beth wyt ti'n dysgu fi fan hyn? Arglwydd, sut wyt ti ar waith fan hyn? Mae 2 persbectif yn dos e. Ni'n gallu edrych ar bethau ar face value, just fel i ni'n gweld nhw'n ddaearol. Fel mae pawb arall yn gweld nhw. Drian a ti'n mynd trwy hwn. Drian a ti'n mynd trwy llall. A gallwn ni gyd ymdeimlo ac yn y blaen wrth gwrs, mae'n galed. Ond ar yr un pryd, allwn ni edrych ar dreialon bywyd a mynd, mae'r arglwydd ar waith fan hyn. Dwi'n edrych ymlaen i weld beth fydd yn digwydd ar ôl o mas yr ochr arall o hwn. Tybed sut mae'r arglwydd yn mynd i newid fi i fod yn debycach i'r arglwydd Iesu trwy hwn. Beth sydd gan yr arglwydd i'w wneud yn ynghalon ni trwy hyn i gyd? Tybed. Cofiwch i edrych yn ysbrydol, nid yn fydol. Ac yn ola, plygwch. Un peth sy'n bwysig fan hyn yw sylweddoli
os yw'r greadigaeth i gyd yn plygu i'r arglwydd Iesu, os yw'r tonnau a'r y môr a'r gwynt yn ei fyddhau iddo fe, os yw e mor fawr â hynny, os ych chi ar wahân i Iesu Grist, chi yn erbyn yr un mwyaf sydd eriod wedi bodoli. Yr un sydd yn dod yn ôl i farnu yn dydd, un sy'n dod i gasglu rai sy'n eiddo iddo fe, ac i farnu rai sydd ddim. Chi'n gweld, nid y storm dylen ni ofni, Iesu dylen ni ofni. A mewn gwirionedd, dyna mae'r disgyblion yn dysgu, ynddo fe. Chi'n sylwi be mae darlleniad yn gorffen gyda? Beth yw'r adnodau ola? Daeth ofn dirfawr arnynt, ac meddent wrth ei gilydd, pwy yntau yw hwn? Mae hyd yn oed y gwynt a'r môr yn ei fyddhau iddo. Dyn nhw ddim yn ofn y storm nawr, yn gymaint am yn ofn yr arglwydd Iesu. Mae dau fath o ofn i gael. Parchedig ofn fel rhai sydd yn blant i Dduw, neu ofn wynebu barn Dduw. Le chi'n sefyll ger bron yr arglwydd felly? Gnewch yn siŵr bod chi ddim yn gadael bore yma heb wneud yn siŵr eich bod chi wedi derbyn yr arglwydd Iesu. Eich bod chi'n perthyn iddo fe. Fel eich bod chi'n gallu dod ato fe gyda parchedig ofn, gan sylweddoli mor fawr, mor rymus, mor arbennig, mor ogoneddus yw e. Ac eto mae e'n dad i chi, a mae e o'ch plaid chi drwy Iesu Grist. Amen.